Amen, amen, amen. Etsoke supileng ka morao hora ya borobong. Lenaneo ke la Makgulong A Matala a tetsebeletso ke Lesedi FM. Ya dumedisang maqhubung a FM ke Thuso Motau. Motho motle mo mamedi a ratwang ke lehodimo. Wena ya ratang lehodimo ebile lehodimo le lona le o rata. Ha re be mmoho hle leetong lena. Ha re tsamaye le wena o fihlela metsotsong e 30 ka morao hora ya 10. Kopa o tlo ntumelle ka jeno gore ke unke momamedi ke tsamaye le wena re tle re kene lelapeng le hlokahalletsweng ka baka la kotsi ya mmileng. A ko be le nna hle ntate, a ko be le nna hle mme gore re tsamaye re ilo tshedisa ka hare ho lelapa lena gore modimo no wa dimile mme o boetse o latile. A ko ntumelle gore ke unke ko tshware ka letsoho le wena o ntshware ka letsoho re ilo kena ho mme ya hlokahalletsweng ke lesea la thoba le sa tswa fihla lefatsheng. Tsamaya le nna hle re ilo tiisa mme enwa, tsamaya le nna hle re ilo phamisa mme enwa gore modimo o a morata ho tlaloka. Ho tlaloka. Ko kopa o ntshware ka letsoho wena momamedi ya ratwang ke lehodimo. Re ilo kena lelapeng le kulelwang. Ha ke re kene hona jwale nna le wena momamedi lelapeng le kulelwang. Lapeng lena ho a pulwa ho a piswa. A ko sie mantswe ya thapelo. A ko sie mantswe ya kgothatso ka hare ho lelapa lena. Hore ho tlaloka, ho tlaloka, ho tlaloka, ho tlaloka. Ke bele hape ke o kope ke phaphathe hore re ye tlung ya kokelo. Ha re ye sepetlele le wena hle mme wa ka, mme wa thapelo. Le wena ntate ya rapelang, le wena moruti, ke a o kopa re kene ka hare ho phapusi tlung ya kokelo. Le thapelo ya rona e be thapelo e khutshwane, modimo teng. Tlaloka, ho tlaloka, fola o kgutlele lapeng. Bana bao ba tla ba o hopotse. O ntumelle hona jwale jwalo ka ntso o tsamaya le nna re tle re kopane le momamedi a seng a bitsitswe ke dingaka. Ho na le momamedi a seng a bitsitswe ke dingaka gore a mpa a tla eme pela mokudi wa hae, a ko mo fe mantswe a matshediso, o mo kgothatse. Dingaka di re entse o fihlela mona tsohle re di beha matsong a modimo. A ko bue le mosadi enwa ya kulelwang, bua le bana bana ba kulelwang, ba seng ba bitsitswe ke ngaka hore ba tlo bona mokudi wa bona kgetlo la ho qetela. Ho tlaloka, modimo wa tseba, mme modimo ha o fose. A ko ntumelle he motho motle re ye mabenkeleng lenanong la Makgulong A Matala. Tshebeletso e ratwang Lesedi FM. Metsotso e 13 ka morao hora ya borobong. Makgulong A Matala. Lenaneo le leholo haholo. Naneo le buang nnete jwalo ka e le jwalo. Ho lona mapolesa a kenang tshebetsong. Lona mapolesa matjha a 1010. Etsang mosebetsi wa lona ka boqhetseke.
ratang mosebetsi wa lona. Le ske la ikamahanya le batho ba etsang mosebetsi o mobe. Le ske la ikamahanya ho hang le metswalle e tlang ho le kenya mo le sa tlamehang ho kena teng. Le seke la rata tjhelete. Ke rata ho bua le e mong, ke tjho jwalo. E mong le e mong wa lona. Ke bua le wena boinotsing ba hao hona jwale. Ya sa tswa apara uniform ena e blue. Tlohela ho rata tjhelete. Hona le ba bang ba ka nnang ba re ho wena hore o tlo o etse tjhelete tshwantse o etse tjena. Tlohela ho budgetela tjotjo. Metsotso e 15 ka morao hora ya borobong. Tlohela o ya fihla o motjha. Tlohela ho rata tjhelete. Tlohela ho rata le dikoloto. O ske wa ikenya dikoloto.
le metsotso e leshome le metso e tsheletseng ka moraora ya borobong lenaneo ke la Makgulong A Matala a te tshebeletso ke yona e kgolo ditshebeletsong tsohle ka lenaneo lena la Makgulong A Matala o mametse Lesedi FM ngwana ka re o lakaletsa mahlono tsamaya o ile o sebeletsa setjhaba wela o nahana hona jwale hore o kene mono o tla etsa botsotsi o tla ruofa o tla kadimana ka sethunya sa hao o tla kadimana ka uniform ya hao o tla kadimana ka seo se aparang hore kgone ho itshireletsa etsa mosebetsi o nepahetseng tlohela ho rata tjhelete tla o bolaya tjhelete o tla kwallwa o tla kwallwa hlompha mosebetsi wa hao hlompha uniform ya hao tlohela ho rata botleva tlohela ho rata show off hlomphe le dikoloi tsa mosebetsi ntho e nngwe jwalo ka o sa le motjha mosebetsing kgaohana le jwala kgaohana le jwala metsotso e leshome le metso e robedi ka mora hora ya borobong tlohela jwala bo tlohele tlohela ho matha dipotong ho matha ditaveneng ho matha dishibining o iphoqe ka mosebetsi oo modimo o etse hantle jwalo ka o fumane mosebetsi o motjha modimo o baballa o sirelletse mosebetsing ona o motjha hlomphe uniform ya hao o itlhomphe le wena ausi mosebetsing o motjha tlohela ho isa marato mosebetsing tlohela ho isa marato mosebetsing o ilo kopanya bana ba batho dihloho mono ka jeno so ratana le enwa so tloetse enwa ka osane so hey mosebetsing ono wa hao o motjha etsa mosebetsi wa hao marato o tla o sa le motjha mosebetsing tlohele tlhodisano hlomphe mosebetsi wa hao modimo o etse hantle ao baballe modimo ao baballe ao baballe ao baballe ao baballe tlohela metswalle e kekeng ya o tswela molemo kgetha metswalle e nepahetseng kgaohane le jwala mosebetsing ba tlo o leleka kgaohane le o tsamaya le dikelekeke mosebetsing ba tlo o leleka ebile ba tlo o tshwara o seke wa phaphela sethunya hlompha sethunya hlompha sethunya seke wa se wela hodimo se ka se phaphela se hlomphe jwalo ka ba o rutile mane college-eng hlompha sethunya se kotsi se hlomphe ska robane so o tshwara sethunya wa ba clever wa phapha metsotso e mashome a mabedi le motso le mong ka mora hora ya borobong Makgulong A Matala e re ke ya mabenkeleng Tshebeletso e ratwang Lesedi FM metsotso e mashome a mabedi le metso e mehlano ka mora hora ya borobong
ntho e nngwe eo ke batlang ho bua ka yona ka jeno, ha re a tlameha ho thola hobane lehodimong re tla botswa hore banna ke ne ke le file monyetla wa hore le kgaleme ha le aka la kgalema. Ke rata ho kgalema borra dipolotiki le bomma dipolotiki ka ho tshwana. Bana beso, le re senyetsa tlhompho le boikokobetso baneng ba rona. Boitshwaro bo seng hantle, boitshwaro bo seng hantle, re a kopa re le setjhaba, ebile ke a kopa ka hara lenaneo la Makgulong A Matala, ha re ruteng bana ba rona hore boetapele bo a hlomptjhwa. Bana ba rona a keke ba hlompha di-principala, a keke ba hlompha matitjhere, a keke ba hlompha baruti, a keke ba hlompha moetapele ofeng kapa ofeng. Ha ba bona tsela eo lona borra dipolotiki, bomma dipolotiki le etsang ka teng, jwale bothata ba lona le hlahella di-televisioneng tsena le ntshusumetso e mmakatsang e kgolo le boitshwarong ba bana ba rona. Makeisheneng re phela moo na leng digenge, batho ba batsho ba hloyane, bana ba batho ba batsho ba hloyane, ha ba tshabe le ho bolayana, ha ba tshabe le ho hlabana ka dithipa, le ho kgakgathana, ha ba tshabe. Bana ha ba bona lehloyo, ba bile ba kgona le ho re shebella televisioneng, ba hopola hore ke ntho e ntle, ba hopola hore ke ntho e ratehang, hore lehloyo ke bophelo.
ha ke batla hore motho a o fihla hodimo ho modimo ha botsa hore o ile wa khalema ke be ke le morena ha ke aka ke rata o le kopa borra dipolotiki le bomma dipolotiki le hlahella di-televisioneng mona mme boitshwaro bo e seng bona bo ya baneng bo fetela ho letlobo lena le letjha ha o sana motho ya tla khona ho ra rute bana hlompho a ke le hlompheng a ke le hlomphaneng a le ke le bueng hantle ha le bua taba tsa lona e seng ka boikgantsho le ka dikgoka le ka ho tella le ho tellana ho a nyonyeha ho tellana ho a nyonyeha ebile ho a nkga motho la o sa mmatle motho la o sa mmatle o mo hloile hakakang mo hlomphe mo fe hlompho eo le hodimo le buileng ka yona hlompha mmao le ntatao la o sa mmatle motho mo hlomphe mo fe hlompho hlompha seriti sa hae la o mo hloile hlompha seriti sa hae mo hlomphe motho a tsudiswi Arohakwe mo fe seriti sa hae se mo tshwanetseng ke rata o le kopa borra dipolotiki le bomma le senya setjhaba sena mme batho ba senyang haholo e ba batjha ba rona tjhabeng sa harantsho le a nyatsana man le a nyatsana ha
ha le nyatsana ntho tsena di ske tsa hlahella mona di-televisioneng, ha di ske tsa hlahella mona di-camereng moo bana ba kgonang ho di bona teng. Le ska tla nyatsana di-televisioneng bana ba rona ba le bona ba nahana hore ke ntho e ntle ya hore le nyatsane le buisane hampe. Le ske la etsa ntho eo, le tlo nyatsana ka hobane fela e le ditulo fela, ka baka la setulo fela sa dilemonyana tse 2 tse 3 le be le nyatsana le lwana. Ha ske ra senyehelwa ke setjhaba ka baka la politiki. No, ke a hana ha o ske a senya setjhaba ka baka la politiki, ka baka la ho nyatsana, ho tellana, boitshwaro bo iseng bona. Ke a hana. Bana ba rona ba bolayana hona jwale. Bana ba rona ke digenge makeisheneng. Ha ba bona ntho tse swabisang di etswa ke batho ba baholo, ba nahana hore ho nepahetse. Ha wa nepahala, ho bodile, ho nkga. Ha wa nepahala, me ho keke ha nepahala. Tshwantse ke hlomphe maine a ntlhomphe. Le bona bothata bo re bo tshwereng ka hare ho Afrika Borwa, botlokotsebe bo jwang ka hare ho Afrika Borwa. Le a bo bona botlokotsebe. Beke le beke re bua ka batho ba bolawang, beke le beke re bua ka batho ba thungwang. Bekeng ena N3 ho no thuntswe motho, koloi feta ya thunya motho. Re bua ka re bona ntho tse jwalo. Letsatsi le letsatsi ho ya betwa. E entswe papadi ntho ena ya peto ena ya utlwisa basadi bohloko. Bana ba reng ha ba bona boitshwaro bo iseng bona. Me batho ha ke tsebo baneng ha ba bona camera ba ipona hore ke bona tshwantse ba etse ntho e seng yona di-camereng, di-televisioneng. Ke bua le ka batho ba rona, ba fatshe jwale setjhaba le lona ithuteng ho bua hantle ha le le bo televisioneng. Hao batho ba rona ba tshabelo ya mosebetsing ba tauwe. E mong o ya dikopanong o tauwe, o phunkhane, o nkga jwala hore o phunkhane ke tlhompho ntho eo. Motho a tlo nkgisetsa rwaza mona, rwaza man, rwaza. Batho ba batsho. Short men say, black people, ha ke re ithuteng ho hlomphana man. Ha re ske ra nyatsanang ha kana. Ha re ske ra nyatsanang ha kana man. Re nyatsana, re hlomphane man. Re nyatsana, re hlomphane. Rana ko yeme tjena ke bua ka tlhompho, ke bua ka o boloka seriti sa motho e mong, o boloke seriti sa moahisane wa hao, o boloke seriti sa ngwana hao, o boloke seriti sa molekane wa hao, o boloke seriti sa motho o sebetsang le yena. Ke ntho ya bohlokwa. Modimo re bopile re lokollohile, empa a re bopa tlasa tlhompho. Hlompha. Maine o kae ngwaneso? Hona le mo ke neng ke batla ho ya teng, me ke bona hore ke mpe ke tle ho wena. Khotso Mofokeng. Ntate Motaung. Khotso Mofokeng. Wow! Khotso Mofokeng. Ntate Motaung. Ke bua ka ntho e kgolo hampe. Mane Magalisburg ho tshwere moruti a bitile ngwana ya etsang matriki. Moruti. Bana ntho tse etsalang makeisheneng a rona batho ba batsho man. Bana ntho tse etsalang makeisheneng. Ha batho ba lokela hore re ye pele ka bophelo. Ho ya nkga makeisheneng. Re phela ka hara di-switch. Ntate Motaung re kenyelo. No man. Batho ba bana metsi. Ha batho ba lokela ho bua dintho tse isang pele. Ko re kopana le fela mo. Mang wa nyatsa. Mang o bua ka mo a ratang. Ha ke re feng batho ba rona tlhompho, ha ke re sireletseng seriti sa mang kapa mang. Ntate Motaung. Maine tswela pele. Amen.
ntate Motaung re ha ke nyoloha mona mo lentswe la hao le kgarametsa ka tsela ena hoseng hona hai re tshwere Hlompho ntate Motaung ha ona dintho tse re tlang ho di lola hoseng hona ha re a tlameha ha re a tshwanela ho di potetsa tshwanetse re di behe ka tsela eo di leng ka yona haleluya ntate Motaung se ka re setjhaba se sa itlhompheng se ka re setjhaba se sa popelwang dintho tse ntle mme ntate Motaung o tshwere dikarolo tse fapaneng tsa bophelo momamedi mamela hantle hle hoseng ha kajeno re tshwanetse re le mmopho wa Modimo re le bana ba Modimo re ke re le taba e bohlokwa ke ya hore re tshwanetse taba ya pele re itlhomphe haleluya ntate Motaung ha re keke ra itlhompha ke manyatla tla itlhompha haleluya obane ho bua nnete re tsewa ke merabe e meng oh yes ntate Motaung ke batho ba bang hey rona batho ba batsho ba re ba bona hore na ba etsa oh what ntate Motaung a tseba ona le dintho tse utlwisang bohloko ka hara metse e re phelang ho yona ditoropong le ditorotswaneng tseo re leng ho tsona bothata ke bona ke ba hore ha re batle ho kgalemelwa ha re batle ho bolellwa diphoso tsa rona re nahana batho ba tsebang haholo ke rona haleluya kena ka hara metse ya rona o tlo bone na dintho na di jwang ke yona ntho e re bolayang eo ke yona ntho e re lematsang eo haleluya ntate Motaung ha ekaba ke tshwanetse hoseng hona nke stoko sa bophelo ba rona Afrika Borwa re ntse re ritsa letsatsi le tjhabang le le dikelang ho bua nnete potso ke ena ke ya hore re ritsa re a kae re tlhoketeletse re ile re fihletse eng ei o ka kena motseng ona o kopana le ntho tse bohloko o ka kena metseng ena o kopana le ntho tse bohloko hobaneng re tla tshwanela rabe e meng ha re shebile re tshehe ya re tsheha ba re tsheha merabe e meng ntate Motaung ba re bana ba fumane tokoloho ha ba tsebe na ba etsang ka tokoloho ba re tsheha ntate Motaung ba fumane tsela ya hore e ntjha empa ba ntse ba phela dikelellong tsa kgale kena ka hara metse ya rona ntate Motaung bona mahlomola le masisapi o tlo bona hore na dintho na di jwang ke bua nnete wa tseba nakong yane ya kgale ka ha ke itswela ka nkane ho lanela Gauteng le wena wa tseba ka nako eo sa Auckland Park o no keke wa ba wa fela kapa motho a ntshetsa metsi fela tseleng ai man o nona le dintho tse ne di bitswa bo rompes tsone o tla o tshwere ba tsona ai man jwale ntate Motaung rona le di etsa makeisheneng la rona e re ha o re wa botsa o bothwe ntho e ntjha ke efeng moo obane le bona bana ba e tseba ba tseba ntate Motaung ke dipuo tse buang ke rona tse buang ke rona ke makara metse o tlo bona hore na o hleke mane o shebe dikolo na ho jwang o hleke mane kena diphaposing tsa rona ntate Motaung tsa mmuso o tlo bona a ko ye direnkeng tsa rona tse hailweng ka dimilione tsa milione o lo utlwa lephoka la moruto le moo jalo o ipotsa hantle moruti maine a le bakanqena hanyane a ko e tshwara hanyane moruti wa ka mo mamedi e re fela tle re mabenkeleng le ntate moruti wa utlwa le maemo a rona a dikgokano a batla re etsetsa moferefere fela moruti maine o teng ke nwa ke tsamaleng metsotso e 20 pele ho hora ya 10 re ke ra dumella ntho e ka reng ena maoba mona ho tshwere motho ho re a khalema mehleng a isa bana le bollong a ba utswitse a tsamaile le bona ka botsotsi e mongwe bile o baleile maponesa a ntsa mmatla ke rona batho ba batsho bao ke rona batho ba batsho na ke bophelo bo re bo batlang bo ho kentswe mabone makeisheneng di-high slide ba di bitsa diapolo ha di kgantse 2 years 3 years di kentswe mo makeisheneng
ha o ba le fifi dikeleme dinokwane dikelekeke di kenela basadi di kenela basadi baholo di kenela batho ka matlung ka mona batho ha ba hlomphane ka mona batho ba tellana ba o re shebileng ho bona hore ho lokela ho etsa le ntho tse nepaetseng ba tellana ha ba hlomphane ha ona batlang ho sireletsa seriti sa motho e mong ha ba lokela ho baballa diriti tsa bona ba sireletsane ba buisane ho buisanwe hore television e ska ba le patlelo la hore re bona batho ba tellanang batho ba nyatsanang ke ya mabenkeleng Tshebeletso e ratwang Lesedi FM ha o tlameha ho bue dintho tse phethahetseng ho ya nyatsana hona le batho ba isale ba applyela le 350 tsa bona ha ba so di thole le ka jenu batho ba modimo ha ba so di fumane ha o tlameha hore ho bue dintho tse jwalo ha isale ba di applyela mhladineng di qala ba banga ba so di fumane ba bang tsa bona di kgaotswe hona le bana ba sa itekanelang ba sa fumaneng ditjhelete tsa bona hona le batho ba sa fumaneng ditjhelete tsa bona batho ba ne ba sokola matsatsing a fitileng ho fumana di-grant tsa bona ha o tlameha hore ho bue dintho tseo tse amang setjhaba ka ho otlolwa ho ya nyatsanwa ke mabitso mang ho tla bua sekgowa se setelele kang ho tla tellwana eman batho ba batsho man eman ha o tlameha ho lokiswe mathata matlo batho ba bang matlo a bona a anela hona jwale a auweng a di-RDP a se matlo e ka re matlwana ha o tlameha ho bue dintho tseo ho ya nyatsanwa ho ya motho la ka re banna motaung ha ke re bue nnete man wa tswa re nnete la e bohloko e ya hlaba nnete etsa motho a o rwake ha mo jwetsitse nnete etsa motho a o rwake empa yona nnete motho o tla ba utlwile ha ke re hlomphaneng batho ba batsho ha ke re hlomphaneng hao ore bothateng bo boholo tjhaba se setso ha re keke ra ema ka maoto ha re keke ra bua ntho tsena ha re keke ra bua ntho tsena ha ona ntho e tla loka re tlameha re bue nnete modimo ntho tsohle di entse ko wena mme wena modimo o entse ntho tse ntle empa rona batho re ikgethetse mamenemene wena modimo o entse ntho tse ntle empa rona batho ra ikgethela mamenemene a rona maine Ntate Motau ra ikgethela mamenemene ya ba rona batho ba ikgethelang Ntate Motau nga ke re botse molomo wa Jehova ke tswile nako mo e leng teng kakata ntate Ntate Motau bukeng ya moprofeta Jeremia kgaolo ke 12 re tlo ema temaneng ya bone momamedi o re moruti maine le tlhepe ka ba ke lefeng ha ba bebele ya rona e a tsamaelana ke 610 le na le 15 Ntate Motau re tshwere taba e matla o seng hona ha ona letho le re kekeng ra le loba empa re tshwanetse re hlaole re lokise o buile mantswe ya bohlokwa haholo wa re santsa re neilwe sebakanyana sena haleluya modimo a sansane a re adimile bophelo re santse re le kgasong a re ke re sebeletse modimo ho fahlolla setjhaba sa hae eba Ntate Motau temana ya bone bukeng ya Jeremia kgaolo ke 12 ba se bua mantswe ya ai ba le moruti wa le kepeke 615 bebele ba isore le fatse le tlanne le leholoka jamba dinaha tsohle bo omelle ho isa kae ha ikata re ka baka la bolotsana ba baahi ba lona bebele re phofolo le dinonyana di timetso bane ba re a keke a bona bofelo ba rona kakata Ntate Motau motho yena wa ipolella ka boyena ba hae o re taba tsa hae di keke tsa bonahala empa modimo ha bua ka molomo wa moprofeta Jeremia o bua mantswe ana hore ka baka la bolotsana ba bona aya thata ke bolotsana bo re nang le bona kakata Ntate Motau bothata ke
taba e leng ka hare ho rona bolotsana ke bona bo leng boholo haholo jwale ke tshosue ke mantswe a moprofeta Esaia kgaolo ke 20 a na le metswerobedi temaneng ya borobedi o bua mantswe a re tshwanetseng ke re etse introspection re ke re itekole ka hare o bua mantswe ana ha re shebile ntate Motaung ka kata maine hle Lekepele Makgulong A Matala a na le metso e supileng 577 ntate Motaung re nahana re dula matlong a matle re palama makoloi a matle re diofising tse ntle empa utlwa Modimo ha bua le rona o senka molomo wa mohlanka wa hae e le moprofeta Esaia temaneng ya borobedi hobane ditafole tsa bona kaofela di tletse mahlatsa le ditshila tse sa seng sebaka e re ke ba le moruti maine ke ena ke itshwere a komamele momamedi o re na moprofeta e moholo Esaia o reng o re hobane ditafole tsa bona kaofela di tletse mahlatsa le ditshila tse sa seng sebaka ha o sana sebaka ditafoleng tsa bona ho tletse mahlatsa ho tletse ditshila ho tletse rwaza o tshojwalo moprofeta ka kata mai ntate Motaung a re tshwanetse re bue re lokise setjhaba a re tshwanetse re ahedi feme moruo ho tafole tsa rona di tletse mahlatsa ntate Motaung a re tshwanetse re lokise maqheku ntho tsa bona di eme hantle tafole tsa rona moruti maine o ya kae ha o ya parlamente di tletse mahlatsa ntate Motaung e re ke kene diofising tsa bo majoro le makhanselara nna ke tlile jwalo ka moruti o seng hona lentswe la Modimo le re ditafole tsa rona di tletse mahlatsa haleluya ntate Motaung Bibele re ha ona le mo sebaka se leng teng o tletse ditshila fela Bibele tshojalo e shebe ntate Motaung re ha ona le mo sebaka se leng teng o tletse ditshila e tshojalo moruti a go itshwara hanyane maine hanyane fela re ke re tshware mabenkele a go itshwara hanyane ka jwale wa tsamaya wa kakata o re fa Jesus. Tshebeletso e ratwang Lesedi FM. Re metsotsong e mene pele hora ya 10 ditafole di tletse mahlatsa ha ona Hlompho tafoleng e tletse mahlatsa ke Esaia tsa mobala Esaia 28 o ya mane verse 8 ya Esaia hobane ditafole tsa bona kaofela di tletse mahlatsa le ditshila tse sa seng sebaka o re ditafole tsa rona di tletse mahlatsa le ditshila tse sa seng sebaka ha ke re hlwekiseng ditafole tsa rona maine ntate Motaung a re tshwanetse re rere ho phahamisana re rera ho dia ba bang bona ditafole tsa rona di tletse mahlatsa jwang jwale temana ya borobong e be senkgola bane tafoleng tsena ntate Motaung ha re tshwanetse e ba re buang tshetsopele jwale utlwa di-ideology le mehopolo ya itseng ho tswa sekgowa se seholo le se sekana potso ke ena temaneng ya borobong ntate Motaung o tla ruta mang bohlale o tla ruta mang bohlale o tla utlwisa mang thuto tafole e tletse mahlatsa ha tafole ha o tletse mahlatsa e tletse le ditshila ebile e hloka le sebaka o tla ruta mang bohlale o tla ruta mang bohlale o tla fa mang mohlala o nepahetseng ntate Motaung ke tshosue ke nako ke ena hape taba ye nngwe re lematsang ke ena ntate Motaung ka kata re tshwanela re lobe ho seng hona ntate Motaung o ba ditafole tsa rona ha re tshwanetse re a rerana moruti maine ya mahanka re tshwanetse re ahe re a hiletsana ke bona bothata bo re nang le bona empa o senga ka jeno moprofeta ha bua le rona o bua mantswe ana hore ditafole tsa lona haleluya
di tletse mahlatsa. Hallelujah. Jwale mahlatsa ke ntho e tswang ka hare ya ileng ya jowa ntate Motaung ha e sana sebopeho. Maile. Ha e sana sebopeho ha e fihla e tshelo tafoleng le lephoka la yona le tshobotsi ya yona wa e tshaba. Ntongo hape tlo tla bola ke ena ntate Motaung ke moruti ha ona le thole ke tla go le loba Kakat. re rata mejo Kakat. mejo yona re e rata mathela bukeng e halalelang ntate Motaung mpo ele qepe momamedi ke shebile nako e re pele tima e fihla be re fitile 327 hona le monana le lepera monna enwa ke molaodi wa mabotho a Syria bitso la hae ke Naamane o na le lepera o na le bothata le ha le ofisi empa o na le bothata E wa ka pele ka re ka utlwa ya fihla jwale timati. ntate Motaung monna enwa o na le lepera empa ke monna etelletse mabotho pele monna enwa ke molaodi wa makgotla a Syria empa o na le lepera. Kakat. Re tshwanetse le rona re ke re itekole na ebe lepera ha le yo mane ke ya tenne le tabeng ya mejo o na le mohlanka ya bitswang Gehasi. Jwale Naamane ha a ka ho ntlafala ntate Motaung 327 Naamane o ya ho moprofeta o ya tshwere letho ho yena. Hallelujah. Ore ke tlisa ditanki ke temananya 15 ebile re a khutlela ho monna wa Modimo a ina le sehlopha sa hae kaofela a tla ya maphela hae a re bona ke a tseba hobane ha ho Modimo lefatshe lohle ha se Israele jwale ke re wa mohele teboho ya mohlanka wa hao temana ya 16 re Elisha re ka Jehova ya utlwa Yo ke empela hae ke empela nke ke ka amohela ntate Motaung wa bona taba yena ya di Hlompho tse brown tse feralla o na le bothata tabeng yena ntate Motaung maile we Samuel mohlanka wa hae ntsa mametse ho na le Hlompho ye ntse tsama o maine we tsang hle ntate Motaung nna le wena sebeletsong yena ke kopa re lo sheba ditsela infrastructure e jwang empa ha re lokisa o tla utlwa ditekanyetso di le hodimo empa ha o di bapisa le mosebetsi ha di tshwane moruti maine ya mahantle ya mahantle jwale ntate Motaung Elisha hore ha ke batle letho o re ha ke batle letho Elisha hore ha ke batle letho ha benyane ntate Motaung re tshwanetse re lape ha re lape kaofela. Hallelujah. O ska bana le mpa e khorang ba bang ba ntse ba lapa e le hore ba lapa ka baka la ba mpa ena ya kho. Hallelujah. Ke hantsa mametse. Amen and amen. Ha se ke hantsa mametse sheba temana ya 19 Haria verse 19 Elisha re ho yena ho yena iya ka khotso tsamaya ka khotso nka Hlompho eo tsamaya monna nka Hlompho eno ya hao tsamaya ka khotso e re mo tloela jwalo a tsamaya sebakanyana a mo tloela jwalo a tsamaya sebakanyana temana ya 20 re empa Gehasi o morena nthuse mohlanka wa Elisha monna wa Modimo a re bona mongaka o hauhetse Naamane Mosyria ye ka mo wa sakang anka letson la hae ka teng se wa se tlisitseng ka Jehova ya utlwang ke tla mo phallela ke nke ho hong ho yena ntate Motaung ye re ke tla mo phallela ke etse ke nke ho hong ho yena ntate Motaung bona Gehasi o matha Hlompho he bathong yena yeo ai tlohetseng Elisha Gehasi ka morayo hallelujah ha re ka ra thusana bakeng leo re ka ra thusana bakeng leo jwale ntate Motaung mejo yena ha e felle fela hallelujah ke kopa ho bolella mejo ya neng ena le miutlwa e tla o hlaba
Ai, Mejo e meng ntate Motaung e tla o dudisa hodima hot plate. Ntate Motaung so haile ntlo dintho di le jwang. Mejo e be re ho wena pata. Maine. Mejo e hlokomono hobane e na le molomo. Le ha e ka ya thola hona jwale ha tsore ha e na matlo. E emetse nako e nepahetseng tsatsi le leng yona mejo eo e tla bua. Maine. Ke ba bebele se bua mantswe yana temaneng ya 21 re ebile kgahasi o phallela namane. Namane ha mona mo phalletse. A tlola koloing a mo kgatlhanyetsa a re na ho dutswe hantle. A re ho dutswe hantle. Utlwa na hore mo kenya monga hae mathateng. Monga ka o nthumile a re. Yo! Bona ba hlanka ba babedi ba thaba ya Ephraim ba bara ba profeta ba tswa fitla ho nna hona jwale a ko ba neta le ntengwe ya tshilifera le diaparo tse pedi tsa mokete. Tate Motaung yena moruti maina a ko mpoibo yena ke corruption. Monga hae ha moruma O bua leshano. O bua leshano nama. O bua leshano nama no leshano. Ha se bua leshano ho namane. Monga ha o ru. Man. Ha o no nka o tsu officing. Monga ha o roma o etse ntho tse jwang. Ai man. Ha o no yeme ka pela setjhaba. Monga ha o roma o etse jwang. Ehle. Ntate Motaung bona o mathela on Hlompho. E ka re ha jimpa wa ja. E ka re ha pare mpa wa pere sutu bilo kentse le di sharp nose. Khasi o etsa Khasi o ba tlanye Hlompho. Khasi Motaung e ka nna ba ka borale nana o lena dintho di ka nna tsa mpefala. Empa ha ona letho le re tlango le loba le nana o la Makgulong. Khasi o matha ka moradi on Hlompho. Khasi matle. Khasi o isa kae on Hlompho. Ntate Motaung Moramaine e rantse re bua tjena ke re tshware. Christ died for me. Christ ambassadors bare Christ died for me. Lenaneo ke Makgulong A Matala ho Lesedi FM ka jeno ke Sontaha kgwedi hlola matsatsi a 18 ke thuso Motaunga le moruti Lefu Maine. Molaetsa o matla hlompha a ko sireletse seriti sa motho e monga nahanela motho e monga e ba le pelo ya kutlwelo bohloko e re ke mabenkeleng ha re khutla re tseba o qeta mosebetsi ona o moholohadi. Tshebeletso e ratwang Lesedi FM. Momamedi motho lefatsheng la o sa mmatle mo hlomphe o hlomphe seriti sa hae. La ile re ke kharebe ya hao mo hlomphe o ska tsamaya o mua o tsamaye o mo manea le di social media mona kapa ke mohlankana wa hao o mo manea le di social media mona hona jwa le hona le ntwe mpe e senyetsa le di social media mo batho ba seng ba manea le bofela ba batho gore ba hlompholle motho ba itse ka mo ba gore ke ntwe mpe eno ke pelo ya satane pelo e jwalo ke pelo ya satane re a swaba ntho tse bonwang ke bana ba rona Hlompho ba ta ithuta yona kae ha ditafole di tletse matlatsa Maine moruti wa ka momamedi o re inele matsoho metsing e fihlile tima ho ntate moruti Maine askis di hanne e re ke ko first fela man a go re ka thewe ka di fela e re ke thewe ka di fela mora Maine re a leboa ka molaetsa o matla ha kana ke tsona ntho tse ba tlamehileng gore ba lo bua ka tsona tsena tsa bo tima ke tsona ntho tsa bohlokwa batjha bana mosebetsi 20 years 23 years, 25 years, bana ba bo 30 years, 35, ha bana mesebetsi. Ho tlameha hore batho ba tebe, ba shebe hore na mesebetsi ka thewa jwang bakeng sa bana ba rona ba bashemane, bana ba rona ba banana.
ke yona ntho ya bohlokwa. Re etsa kgweletso re a kopa ka hara lenaneo la Makgulong A Matala. Re kopa hlompho, re kopa seriti, re kopa kutlwelo bohloko, re kopa lerato, re kopa ho nahanelana. Ke tsona ntho tseo re di kopang. Ha ke re faneng hlompho, re faneng seriti se nepaetseng, re hlomphe le menwana e ileng ya etsa di-ex. Ha ke re hlomphe menwana ya setjhaba sena sa Afrika Borwa. Ke a leboha ka moo ka Belfast ho la England, or ho a bata ona jwale. Re a leboha. Nthabise Mary Bosi Ntombi Manela, ke a o bona. Or amen ntate thuso. Bana ba rona ba sa hlompha, bana ba qadile digenge makeisheneng. Ha ba bona ho etsahala ntho tseo seng tsona di televisioneng, ba re wa bona he ho right ha re etsa hlo, ba re ho right ha re etsa tjena he, ba re ho sharp hobane re a di sheba ntho tsena. Re bona batho ba baholo le ba etapele ba sa hlomphane, ho sena sireletsang seriti sa motho e mong. O re wa thiba ka mona, o thiba baruti, a o re wa thiba ke teacher ke vice principal ka classeng ngwaneng a mo rutang. Ke bua le ngwana motho e motsho mona man, ha re se ke ra itsheisang ka ditjhaba tse ding. Tafole e tletse mahlatsa a nkgang, tafole e tletse ditshila tse nkgang. Gehase wa matha wa theosa wa nyolosa ditrata ke di switch ke mekoti. Washing you from China ke karabelo wa phesi. Ke a leboha ka moo ka China ngwaneso, ke a leboha. Amen, thank you. Modimo o hlonolofatse mo wa o sireletse. Andile ka majola. Modimo ko thuse ngwana wa motho e motsho, a ko mo thuse Jehova, ke a o kopa ntate, a ko re thuse ntate, o thuse Afrika Borwa kaofela. O kene le ka hare ho Afrika e nang le merafo. Afrika empa tshotlewe ka hare Afrika ya tshosa. Modimo Afrika e na le oli, Afrika e na le taimane, e na le khauta, empa ko shebe tshotlewe leng ka hare ho Afrika. Na bo gehase ba teng ka hare ho Afrika na ditafole ka hare ho Afrika ena kaofela di tletse mahlatsa le ditshila na. Awusela ulale ngezikhathi zonke. Makgulong Mporampai ka mona ka UK, United Kingdom. Re a leboha ha o dutse le rona nanong la Makgulong A Matala. O rata ra o fa mmino, Moramaine ke ne ke le ka ke re jwale ko tshwara manong po o qetele ka thapelo fela o na ngwaneso tima ke yona e re etseditseng mathata. Ai ona ka kata maine, ona tsama mofokeng banna, ona tsama ngwana chief man. It's mane motho motle ke Makgulong A Matala na. Hey. O mangelo ya matlabina monate Semi Malete a re ho rona haufi le morena. Re a leboha Semi, mekile ka o bapalla dipina, ka o bapalla Holy Spirit erenga ke moeti, ka o bapalla Reverend Nkomfa Thixo over izinkhungo, ka o bapalla pina ya Andile ka majola nkulunkulu munye, ko bapalletse dipina tseno he ka nako ena. Re a leboha. O ya re Moramaine ha bua ha re fe modimo sebaka o etse mosebetsi. Semangele Zulu re a leboha hle Godfrey, re a tankisa
wena Makhotso re a tankisa le wena Ivan ke a leboa ke a bona gore Moteung ha betsa tsila ha o la tswalo le monate ke a leboa ha re rapelle mmuso wa Afrika Borwa Modimo ba fe bohlale ba Solomon ha re rapelle ba etapele ba rona ba tseba gore mmuso kwa setšhaba a se wa bona mmuso kwa setšhaba a se wa bona Modimo ba fe bohlale a ba fe kelello tsa o sireletsa seriti sa batho ba bang Hlompho lerato kutlwelo bohloko ba tsebe hore batjha ba rona ha bana mesebetsi ke Christmas bana ha bana letho dijo ha dio ba tsebe ba nahane ka dijo tsa bona ba nahane le ka diaparo tsa bona ba nahane le ka seo ba senwang ba nahane le ka seo ba se hlokang letsatsi le letsatsi amen re fa Modimo sebaka ho etsa mosebetsi o tloa mona he ntate Moruti Xaba ke enwa o teng